صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. قال المصنف رحمه الله تعالى ونفعنا به وبجميع علومه وأسراره بالدارين آمين. Bismillahirrahmanirrahim. Soal, dan berapa martabat orang yang mengerjakan puasa? Beri kami fatwa. Nah, pada pertemuan kita yang lalu kita membahas tentang masalah martabat orang yang melaksanakan sembahyang. Nah, ini dengan detail, dengan rinci kita bahas, kemudian kita memasuki tentang masalah martabat orang yang mengerjakan puasa. Perasaan kita puasa, ya. Rabiul Awal, Rabiul Akhir, Jumadil Awal, Jumadil Akhir, Rajab, Syaban, Ramadan. Lalu Jasinin jawab, adapun martabat orang mengerjakan puasa itu 3 martabat. Jadi sudah ulun sampaikan di dalam kitab sini, semua martabat-martabat itu kadang melebihi daripada 3. 1 martabat orang muqtadi, 2 martabat mutawassit, 3 martabat muntahi. Muqtadi bagi orang yang pertama, bagi orang yang permulaan, mutawassit pertengahan, muntahi napa habisan. Jadi di kitab sini membahas 3 saja. Kalau di kitab-kitab lain mungkin bisa ada 4, ada 5 dan lain sebagainya. Tetapi di sini meringkas semua martabat-martabat di sini cuma di 3. Muqtadi, mutawassit dan muntahi. Muqtadi bagi orang yang permulaan. Jadi puasa orang yang permulaan, bagi orang yang di bawah, orang yang hanya belajar, bujur aja sudah kayak itu. Cuma jangan balalawasan, dinaikkan kepada mutawassit, yaitu di pertengahan. Nah, membaik sudah lebih baik dari yang pertama. Nah, di pertengahan ini jangan balalawasan. Bagaimana kita di situ? Lalu kita naikkan kepada tingkatan muntahi. Arti muntahi ini penghabisan. Artinya kalau ada lagi martabat di atas pada itu. Pertama puasa orang muqtadi, kedua puasa orang mutawassit, dan yang ketiga puasa orang muntahi. Nah, kalau di dalam kitab Ihya Ulumuddin atau Mukhtasar Ihya Ulumuddin, kitab apa tuh rasanya ngarani Mursyidul Amin ya? Mukhtasar Ihya Ulumuddin rasanya kitab Mursyidul Amin rasanya bukan salah telah ibarat salah tuh atau buat amin-aminnya itu benar ya. Walhasil itu bisa kita ihya kalau kata salah tuh. Nah, itu pun dibagi menjadi 3 bagian juga sama. Pertama puasa awam, yang kedua puasa khawas, yang ketiga khawasul khawas. Pengaruh itu belain. Katanya jibalain awam, dia orang yang muqtadi. Khawas, mutawassit, khawasul khawas, itu tadi puasa. Nah, puasa orang yang muntahi. Soal, dan mana perbedaan antara 3 itu? Nah, 3 martabat tadi, muqtadi, mutawassit, dan muntahi. Jawab, adapun orang muqtadi itu yaitu menahani makan dan minum siang hari dan menahani jima pada siang hari seperti berniat pada malam. Dan adapun puasa orang mutawassit itu menahan segala anggota yang 7 dari pekerjaan yang haram, dan 2 mata menahan daripada yang haram seperti melihat perempuan yang hillah, artinya halal dinikahi, dan menahan lidah daripada mengupat-ngupat dan berdusta,
dan telinga menahan daripada mendengar perkataan yang sia-sia dan mendengar orang yang mengupat, dan tangan menahan daripada mencapai yang haram, dan kaki menahan berjalan kepada pekerjaan yang haram, dan para kemaluan menahan daripada yang haram. Dan berkata orang mutawasit bagi orang mubtadi, hanya payah berlapar dan dahaga saja, tiada faedah puasanya. Ini puasa mubtadi, orang nang permulaan, orang nang hanyar tahu katanya sudah, orang nang hanyar masuk Islam. Bisa juga orang kada hanya masuk Islam tapi kada pernah hanya ada belajar tentang masalah puasa, lalu akhirnya puasa. Nah, puasanya itu puasa awam atau puasa mubtadi. Orang yang mubtadi ininya puasa cuma menahan makan, menahan minum, menahan berhubungan lawan laki bini di siang hari, malamnya berniat yang nawa itu soma batin itu. Siangnya belapar, haus, kada berkumpul lagi dengan selesai sudah. Puasa lang itu puasa ngarannya, cuma puasanya puasa mubtadi atau puasa awam kebanyakan manusia. Nah, setelah ini naik kepada martabat yang kedua mutawasit, lalu ada perkembangan sedikit. Nah, apa perkembangannya? Anggota 7-nya, 3 di atas 4 di bawah, dijaganya dari hal-hal yang diharamkan yang kada diridhoi oleh Allah Subhanahu wa taala. Ditahaninya. Kalau nang di atas tadi nang mubtadi kata itunya kada tahu kisah mata hendak dikamanakannya kah telinga muntung dan lain sebagainya kada tahu kisah. Yang penting parut lapar, kehausan, kada bergaul lawan bini laki, selesai sudah. Malam berniat. Nang kedua ini nang mutawasit kata kada maunya. Balapar ya sudah, kada makan kada minum, kada bergaul laki binian, malam berniat. Siangnya setelah kita menjaga yang itu tadi, nah mata kada digunakannya melihat kepada hal-hal yang diharamkan Allah. Tangan kayak itu juga, telinga kayak itu juga. Pokoknya anggota 7, 3 di atas 4 di bawah, dijaganya dari hal-hal yang diharamkan yang kada diridhoi oleh Allah Subhanahu wa taala. Nah, ini ada peningkatan sedikitnya. Baik sudah nah ini. Lalu ada kerusakannya masih. Kerusakannya di mana? Nah, ini memadahkan bahwa puasa orang nang di bawah nang itu sia-sia. Balapar aja nang didapatnya. Dahaga aja nang dihasilkannya. Tak ucapakan nang itu nah. Satu, ya kan? Tak ucapakan nang itu. Nah, puasa orang nang mutawasit ini apabila ia menyatakan bahwa nang kawa menahan mata, menahan telinga, menahan mulut, menahan tangan, kaki, perut dan kemaluan itu atas dasar dirinya sendiri, orang ini ngarannya kada sempurna masih puasanya. Bilanya kada, istilah orang bahari apa itulah, kada tambus di orang bahari. Nah, itu tuh kada tambus. Marasa saurang nambah nang kau menjaga mata. Itu riya ngarannya. Dan adapun puasa orang muntahi itu yaitu memelihara hati daripada mencita-cita akan kemuliaan dunia dan menahan hati ingat kepada ghairullah selain daripada Allah. Inilah puasa orang yang muntahi, wallahul muwaffiq. Nah, ini jelas sudah kita ketahui bahwa ini adalah orang yang berada di jalan ma'rifatullah ngarannya. Ini Allah berada ghairullah selain daripada Allah. Jadi ingatannya, pikirannya, hatinya diarahkannya nang diingat itu semata Allah, tidak ada nang lain. Beda dengan orang yang berada di jalan nur, di jalan martabat wahdah. Nang di sini nang diingatnya adalah hakikatul Muhammadiyah atau nur Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nah, di sini bujur-bujur panah
dan di sini bujur-bujur istighraq, tenggelam. Jadi kita pakai dengan puasa berpian istighraq nih, adanya panah aja bang lah istighraq kita pakai benar. Kenapa? Karena kita banyak di rumah. Di rumah tuh pada masuk ke kamar aja lagi. Kalau sama lihat di TV lagi, lalu kita memakai istighraq di situ. Nah, tenggelam sama sekali di dalam hakikatul Muhammadiyah, di dalam martabat wahdah. Itu orang yang di jalan ma'rifatun nafsi, atau di jalan martabat wahdah. Nah, cuman kadang bisa kita hendak sampai kepada martabat ma'rifatullah dan ma'rifatun nafsi itu terkecuali melewati yang nomor 2 itu. Jangan kita merasa bahwa nama gawi itu adalah hakikatul Muhammadiyah, matal bebarang aja. Kayaknya mau diarahkan ke situ bakar bapak ini juga melihat ini aja. Nah, ini kada daming ini. Kada menjaga ngarannya itu. Nah, kada menjaga. Kada mutaba'ah lawan Rasulullah ngarannya. Rasulullah jelas memedahkan bahwa apabila orang itu menggunakan anggota 7 kepada hal-hal yang kada diridhai Allah, pahala puasanya kada ada sama sekali. Kalau nang pertamanya kada menghasilkan menghasilkan pahala. Nang kedua, nang mutawasit atau puasa khawas ini mendapatkan yang namanya pahala. Kisah pahala nih, dapat pahalanya. Tetapi nang ketiga, nang lebih mulia, ini jangankan pahala, lebih daripada pahala, rahasia-rahasia akan dibukakan oleh Allah Subhanahu wa taala apabila kita puasanya menahan diri dari mengingat selain daripada Allah atau mengingat selain daripada Nur Muhammad. Jadi penglihatan itu dijaga, telinga dijaga, kemudian mulut dijaga, tangan dijaga, anggota 7 walhasil semuanya dijaga, diarahkannya kepada hal-hal sebagaimana yang dianjurkan oleh baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Pandangan mata batinnya kayak itu pulang. Nah, orang itu ngarannya orang yang berada di martabat puasa muntahi, di jalan ma'rifatun nafsi, bukan jalan ma'rifatullah. Jadi kita kada usah dulu ke ma'rifatullah ini itu. Kenapa jadi kayak itu? Karena kita kadang mengenal juga dengan sebenarnya tentang Allah, ya kan? Kalau orang ini bujur-bujur lacah apa? Orang bahari menyebut lacah tuh lihai kan? Nah, lihai tentang masalah ma'rifatun nafsi dijamin otomatis ma'rifatullahnya kenal lawan Allah subhanahu. Itu kada diistilah kada. Asal ma'rifatun nafsi dahulu. Ma'rifat kepada hakikatul Muhammadiyah, ma'rifat kepada Nur Muhammad sallallahu alaihi wasallam, otomatis Allahnya itu pasti dikenalnya kena. Kada diistilah kada. Ada kita ini hendak belunjak berdahulu, hendak ma'rifatullah. Andai kata kita juga kenal juga lawan Allah, andai kata tetap ma'rifat kita itu, pengenalan kita itu lawan Allah kada bakalan sempurna. Itu pasti kada diistilah kada, pasti kada sempurna. Kenapa? Ia membelakangi lawan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kan jelas saja sudah. Bisakah kita ma'rifat kepada Allah tanpa nurnya Rasulullah? Kada kawa. Kamana haja pian membawa kada kawa. Kan sudah kita bulik-bulik juga kita memiliki martabat wahdah tadi. Allah dalam kesendiriannya, Allah di dalam keesaannya. Ketika Allah dalam keadaan sendiri, siapa yang mengenal? Kada yang mengenalnya lawan Tuhan. Kan Allah sifatnya laisa. Arti laisa itu kada kawa dikisah-kisah titik. Siapa aja kada kawa mengisah. Nang kawa mengisah itu satu Allah Subhanahu wa taala, diri atau zatnya Allah. Lain daripada zat Allah, diri Allah kada nang kawa mengisah diri Allah taala. Contoh pian tulan di sini kalau bisi zat kala. Nang kawa mengisah di diri pian itu ya pian seorang jua. Mun lain daripada pian, jangankan kakawanan bini kita aja. Kita tuh laki binian.
ada di antara nang di dalam diri kita nang bini kita kada tahu. Di mana buktinya? Di dalam hati kita, jujur kada. Siapa tahu bini kita nang ada di dalam diri kita nih, di dalam hati kita. Andai kata kita kada menyampaikan, kada mengucapkan, kada mungkin bini kita tak tahu. Nah, lalu Allah hendak mintakan hadis kuntu kanzan makhfiyan fa ahbabtu an u'rafa fa khalaqtu khalqa. Nah, fa khalaqtu khalqan yang dimaksud di sini adalah hakikatul Muhammadiyah atau nur Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nah, nangkawa mengenal Allah cuma satu, yaitu nur Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kita ini jauh benar. Kita ini jauh benar. Nah, jangan nyiban diukur-ukur itu kan kata ukuran jauhnya tuh. Kenapa jadi jauh? Karena kita ini ada dengan perantaraan nur Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nah, mengenal Allah itu kita harus melewati nur ini dahulu. Apabila kita kadang melewati nur ini, kayak apa kita hendak sampai ke sini? Karena tajalli Allah yang sempurna itu kepada nur Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nah, kesini dahulu nah, buju-buju rupana, buju-buju istighraq dengan sendirinya rahasia-rahasia dibuka Allah Subhanahu wa taala. Nah, kayak apa? Itu orang di kisah ya. Malam yazuk lam yadri, siapa yang kada terujuknya kada tahu. Itu guru bahari gitu mengarjakan siapa kada terujuk sih kada tahu, padahal malam yazuk arti siapa yang kada merasani kada tahu arti bila terujuk tuh merasa kada. Lalu sini arti malam yazuk lam yadri, siapa kada terujuk di sini kada tahu. Nah, artinya siapa yang kada pernah tarasani kada tahu. Nah, lalu kita ini napana-pana dulu di sini, pana istighraq tinggalan bujur-bujur di hakikatul Muhammadiyah atau di martabat wahdah. Dengan sendirinya akan disingkap, dibuka, terungkap yang namanya zat Allah Subhanahu wa taala yang laisa kamitslihi syai'un. Itu kisahnya. Jadi biar aja orang hendak langsung ke zat itu silahkan. Kita kada menyalahkan, cuman pengaruh itu naqisul adab kada badab pulang tolong Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Lawan pulang juga orang-orang nang hendak langsung nang itu inya kena bahayanya ganal. Nah, bahayanya ganal. Kenapa jadi bahayanya ganal? Inya ada tenang kawan hendak dia pengen itu diandalkan. Nah, diandalkan tuh ada kita siapa yang diandalkan? Iya Rasulullah. Gitu. Jadi apabila kita mengandalkan Rasulullah, payu kada, nyaman kada, hantu ini bukan? Karena betah kebahanan tuh siapa aja yang paling jaga kada dan wadinya lawan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Gitu. Nah, jadi kita bilanya hendak sampai kepada martabat nang muntahi tadi, pertama muqtadi dulu. Nang kedua diperbaiki, anggota 7 dijaga. Nah, ketika kita menjaga itu dinyatakan nang memerintah itu siapa? Yaitu Rasulullah. Rasulullah nang memerintah, mata dijaga, muntung dijaga, mulut dijaga, tangan dijaga, kaki dijaga, perut dijaga, kemaluan dijaga. Kemudian kita tahu nang menyuruh itu Rasulullah. Kemudian nang disuruh ini pun mazhar kenyataannya Nur Muhammad sallallahu alaihi wasallam atau mazharnya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam nurun ala nurin. Dengan sendirinya otomatis naik kepada martabat nang ketiga yaitu muntahi. Nang diingatnya di situ siapa ya? Rasulullah seorang aja lagi. Katuhukan kayak itu, lalu timbullah yang namanya melihat zat nang laisa kamitslihi syai'un, melewati ibadah puasa itu. Mudah-mudahan dibukakan Allah Subhanahu wa taala. Jelas kalah. Punya kada jelas berbanda. Nak tahu kan ada ya. Nah, apabila kita sudah mengetahui nang kaya itu, lalu kita ini kan berusaha lagi nang mencari
Kan ada di antara pengajian, tapi emang pian hendak belajar mungkin silahkan nol guru-guru yang lain. Karena pagarang jadi sebabnya puasa 30 hari. Nah, cari aja pian kalian ulun kada menyampaikan itu. Ulun nang nyaman-nyamannya aja nang kalau diterima pian aja. Amun nang mencari itu kenapa tuh jadi 30 hari sebabnya jadi puasa. Kalau usah dicari itu mau kisah orang bener ya. Ini mau kisah orang bener ya. Cuman menghendaknya silahkan cari lawan guru nang lain. Apa sebabnya? Ada sebabnya itu. Jadi puasa tuh selama 30 hari. Kisahnya tuh ada tuh. Itu dinamakan kalau di jalan ilmu ma'rifatullah dia dinamakan dengan rakam ngarannya. Nah, rakam yang ada di dalam diri. Ada kita ini nama ambil ijmalnya, ambil mujmalnya. Nah, ringkas secara menyeluruh, simpun di situ sudah. Walau kita kada mencari juga ini kita buat aja di dalam Nur Muhammad itu. Ulun masih ingat waktu pengajian arwah musuh kumpul waktu sidin dia sigarnya masih pit-pitnya awaknya nah. Ujar sidin bahari. Nangaran di alam dunia ini asabarataan di sini ada ngarannya. Duit ada ngarannya. Tahu lah ngaran duit lah. Mobilnya tahu ngaran duit mau nyaman. Ya membujur tahu, punya kada tahu aja tetap sakit juga. Ya. Amun almarhum apa siapa tuh Abu ya Marzuki sih kan malah jadi nangaran duit di sini tulis di sini sangat enak tahu lah di sini nangaran duit tulis di sini masing-masing mengambil kan duit anu nih ke pulpen nama nulis deh bila tahu di sini nangaran duit tuh di sini pasti sugi orangnya hendak tahu mau ibu nih kurang taros ya duit catat di sini gerobokan cari pulpen anda menulis ngaran duit nih tulis di sini duit di sini tulis aja huruf bahasa Indonesia aja sih duit huruf D itu di sini doa di sini bila kada berdoa kada mau nyaman di sini itu aja O nya itu namanya sini usaha bila kada usaha kada mau nyaman hidup di sini itu namanya ingat bahwa yang memberi rezeki itu adalah Allah. T nya itu yang terakhir takwa, jangan kada sembahyang di sini. Kayak apa aja di sini orang itu sudah berdoa, sudah berusaha, ingat Allah nang memberi, munnya kada punya sembahyang, kada mau nyaman juga di sini. Jadi nangaran duit itu di sini tadi doa, usaha, ingat dan takwa. Aro tapak Allah hari takwa. Disangkanya ngaran duit nang kaya apa? Tapi sini nangaran duit itu singkatan gitu sini. Pikiran wujud jualan, pikiran berdoa, berusaha ada usaha tapi kada mau berdoa. Dipikirkan ada mungkin juga bisa sukses. Berdoa sudah, berusaha sudah, ada ingat bahwa memberi Allah Subhanahu wa taala. Lapas juga. Jadi dengan apabila hendak tahu di duit lengkap huruf D, huruf O, huruf I dan huruf T. Himpunan sabarataan mau tuh nyaman dia sendiri. Berdoa, berusaha, ingat dan takwa taat lawan Allah Subhanahu wa taala dan Rasul. Mun kayak itu nyata beradaan ya. Ini kan mentah kada nyaman gitu. Usahanya mun kada saling usaha hebat. Nah kalau Imam Al-Ghazali beliau tadi menamakan puasa yang pertama tadi dengan puasa awam. Puja apa maksudnya puasa awam itu menurut Imam Al-Ghazali menahan dari segala yang membatalkan. Puja Imam Al-Ghazali. Kemudian puasa khawas itu adalah menahan dari segala maksiat. Ini kurang lebih ya menjaga mata. Iya pengaruhnya tuh mulut, telinga dari hal-hal yang diharamkan ya menjaga dari maksiat ya. Cuman perlu digarisbawahi, maksiat itu bukan hanya maksiat zahir, tetapi ada yang namanya maksiat batin. Apabila kita mengakui bahwa kita nang kawa menjaga mata, bukan dari barakah Rasulullah atau perantaraan
wasilah wasitah nur Muhammad, hakikatul Muhammadiyah dan martabat wahdah, maka orang itu ngarannya maksiat batin ngarannya. Setelah kita menyatakan bahwa nangkawa menjaga mata itu sebenarnya adalah nur Muhammad, maka orang itu ngarannya kada maksiat. Kada maksiat lagi. Nah, secara otomatis akhirnya kita naik kepada martabat nangka tiga. Nah, kemudian lagi soal dan mana orang yang diperhiasi pada sisi Allah. Jawab, adapun manusia yang diperhiasi oleh Allah itu ada 4 perkara. Pertama, orang yang mengajar ilmu yang sebenarnya. Kedua, orang yang belajar ilmu yang sebenarnya. Dan yang ketiga, orang yang banyak suka berbuat kebajikan. Dan yang keempat, orang yang murah tangannya, bersedekah serta manis mulutnya dan mukanya kepada segala karib kerabatnya. Nah, inilah orang yang diperhiasi oleh Allah. Bila orang ini mengajar ilmu lillah, bukan mengharap ini itu dan lain sebagainya. Berat dia bagi seorang guru ini. Kadang orang yang jadi guru itu mengharap pemberian orang. Juga pasti itu ada istilah ada. Karena ulun ini jak ibarat lawas tuh sadang lawasnya sudah. Nang dia orang kasih ini, kasih itu, kasih ini, kasih itu, kasih ini, kasih itu. Diundang orang, dikiau orang membaca manakib ini dan sebagainya. Sedikit banyaknya apabila kadada ilmu pengetahuan kada ikhlas toh. Jangan pian kira ngaran guru itu diberi orang tuh banyak terus. Sekian duitnya. Ada yang pernah nang kada saling memberi ibian. Munnya kada kuat hati di situ. Sari kada mau pola-polanya kada diberi apa-apa. Nah, kada ikhlas sudah itu. Berat pokoknya orang yang jadi guru itu berat. Makanya tadi ini merupakan perhiasan yang diberikan oleh Allah Subhanahu wa taala. Orang yang diperhiasi di sisi Allah Subhanahu wa taala pertama adalah orang yang mengajarkan ilmu dengan sebenarnya, artinya ikhlas tanpa mengharap ini itu dan sebagainya. Arti ikhlas di sini kada sarik, bilangnya sarik berarti kada ikhlas lah. Kita misalnya dulu kada diberi orang, sarik kita sangkal hati, nah itu kada ikhlas katanya. Orang yang bujuk-bujuk ikhlas itu diberi gak kada kan. Senyum ajanya. Bisa aja Tuhan batur kita di mana? Rezekinya diluasakan Allah Subhanahu wa taala kita. Jadi nangaran jadi guru itu macam-macam ditemui biar nang datang ke rumah orang tuh. Ada nang kayak ini, ada nang kayak itu, ada nang kayak ini. Cuman nang paling ulun kata tujuh lah, yang paling ulun kata tujuh apabila datang ke rumah meminta, guru tolong singgulakan, tolong sentilakan, tolong apa ngaranya singgungakan. Ulun jakanya kadang memandang orang banyak mulik hari itu biar berarti hendak baru rusak keseluruhannya. Jangan disetir, jangan disetting, jangan diatur. Bisa aja Allah Subhanahu wa taala mengeluarkan. Munnya orang pintar nih. Ini kada mau bandir kayak itu lawan guru tuh kada mau. Itu nyata benar orang kada beradab lawan guru gitu. Pernah menemui nang siling mulik nang kayak itu. Jadi jangan disalahkan, misalkan kita sudah kayak itu, bau cep, tolong sentilakan misalnya. Kayak ini, mulik sih dia, itu jangan disalahkan sih dia. Kenapa maka disuruh-suruh nang kayak itu? Itu ngarannya hendak baru rusak atau baik ngarannya. Itu banyak ya. Menemui nang itu banyak banget juga. Niatan mau undang tuh kan sudah tersalah ya kan? Mau undang tuh ini tersalah sudah meniat ibtiwa amrullah selesai sudah kan ketemu kisah apa? Nah itu nang bermanfaat tuh akhirnya ilmunya kita dapat. Gurunya namanya nyampaikan ikhlas juga. Nah yang kedua adalah orang yang belajar ilmu yang sebenarnya. Menuntut ilmu ikhlas tadi.
Makanya kita kada bosan-bosan membaca doa Allahumma rzuqnal ikhlas, Allahumma rzuqnal ikhlas, Allahumma rzuqnal ikhlas fi talabil ilmi wa fi nashrihi. Mudah-mudahan kita diberi Allah ikhlas menuntut ilmu dan menyebarluaskan agama Islam. Karena apabila kita ikhlas ini nyaman, orang tuh mendengar nyaman. Apabila kada ikhlas, ini sumatannya, ya kan sumatannya orang kita kata orang bosan, ya orang bosan, mendengar yang bosan. Soal dan mana orang yang dibencikan Allah? Jawab, adapun manusia yang dibenci oleh Allah itu adalah orang kaya yang bakhil tangannya, pamalar. Bakhil ingat lagi lah. Di mana hendak semalam ya? Di nafsu mana ya? Nafsu lawwam. Bakhil. Amun amarah tuh kada dikisah lagi sudah. Kada dikisah lagi tuh nyata sudah di situ. Kalau nafsu lawwamah, nah ini membaik sudah. Cuman masih ada embel-embelnya. Ya ibarat bersedekah itu mudahan harta dilipat gandakan oleh Allah, dilimpahkan usaha, rezeki dan lain sebagainya. Nah itu masih ada embel-embelnya, ada efek sampingnya ngarannya. Nah, naik pulang kepada mulhimah, membaik sudah, cuman masih tipis lagi ada virusnya, ada nang kada baiknya, menyandarkan bahwa itu adalah atas dasar puasa seorang. Setelah kita naik kepada nafsu mutmainnah, baru kita mendapatkan yang namanya nafsu yang bagus. Ampih di sini orang bakhil. Selama orang itu kadang mengetahui hakikat jasmaniyah dan rohaniyah, baik untuk dirinya, orang lain, itu kan bakalan nyakawa sakha, pemurah kada kawa. Karenanya memandang uyuhnya itu lapahnya itu. Tapinya kadang memandang lawan hakikatnya. Kalau memandang kepada hakikatnya, sedaya upaya walau ala kadarnya sesuai dengan kemampuannya pasti dilaksanakannya. Di dalam manaqib almarhum guru sekumpul tuh terakhir sama sekali sifat nang kada baik itu nang keluar adalah pamalar, bakhil. Itu ngalih banget jawabannya itu. Makanya ada di hadis al-bakhil aduwullah. Orang nang pamalar itu musuh Allah, walau kana aliman, sekalipun alim orangnya. Kenapa jadi disambat kealiman itu? Karena memang banyak orang alim itu nang pamal. Itu besar banyak itu kata kau digisah itu. Makanya dibuat di dalam hadis. Penuh pertimbangan ini itu. Ada keuntungan kada jadi, kada hakon. Didikannya ada, ialah didikannya ada. Kalau memang ada didikannya, kada mau. Coba lihat di perjalanannya Rasulullah. Orang yang buat mutabaah kepada baginda Rasulullah. Rasulullah itu jangan dianggap orang miskin. Kada sih dia itu sugih. Panyugihnya di zaman itu. Orang nambah anggapan bahwa Nabi Muhammad itu miskin, ya kan jadi masalah. Ya kada tahu. Nabi Muhammad itu sebenarnya orang yang paling sugih. Siti Khadijah radhiyallahu anha ketika kawin nikah dengan baginda Nabi Muhammad, kekayaan Siti Khadijah ini 2/3 Makkah itu milik Siti Khadijah radhiyallahu. Di malam pertama dihadiahkan, dihibahkan oleh Siti Khadijah kepada baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sugih enggak sih? 2/3 milik baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Ketika beliau wafat, seberatan harta habis berasa. Kada ada tinggalnya lagi. Bapak untuk dakwahnya Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Tapi apa membalas Allah Subhanahu Wa Taala lawan sidin? Coba lihat. Sampai terjadi kiamat ngaran sidin disebut orang, dikenang orang, diingat orang. Jasa-jasa beliau, makan sidin, minum sidin, bajalan sidin, kirip mata sidin, pokoknya apa aja nambah hubungan lawan sidin diumpati seluruh umat Nabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam secara lahir, bahkan lebih lagi secara batin atau secara rohani. Nah itu orang yang bujur-bujur tadi. Kadang memikirkan harta, coba biar kita nih berumur kira-kira paling lawas berapa? 60 tahun lah, 63 lah kayak Nabi misalnya dilawasakan 80 tahun. Habis 80 tahun tuh apa kabar? Boleh, ya kan? Mau tahu juga jalan boleh, mau tahu jalan boleh sasat juga. Lalu harta nang kita miliki sekian banyak tuh dibawa ke dalam kubur? Kada, ya kan? Tertinggal. Anak lawan bini nang mawaris. Amunnya bagus digunakannya bus ya kada bagus. Orang-orang soleh itunya mewarisakan apa ya? Nang diwarisakan itu adalah ilmu, kada mewarisakan harta. Coba Nabi itu apa? Nang diwarisakan ilmu. Al ulama warasatul, nang diwaris itu adalah ilmu. Jadi bilanya orang ini benar-benar niatnya ibtigha'a mardatillah, semata-mata mengharap ridha Allah, orang ini orang yang diperhiasi oleh Allah Subhanahu wa taala. Nah, bakhil, mudahan kita terhindar dari sifat bakhil. Kedua, orang tua kasih akan dunia. Masih saja di dalam hati, di dalam batin itu urusan dunia. Kayak apa? Supaya ke ini, supaya banyak ini itu dan sebagainya. Nah, orang ini ngarannya nang mendapat murka dari Allah Subhanahu. Nang ketiga, orang yang mengambil kebesaran kepada manusia. Nah, di mata manusia itu hendak besar, ada pangkat, ada kedudukan, supaya manusia itu melihat seorang ini hebat, dihormati, dibesarkan. Niatannya kayak itu orang yang dimurkai oleh Allah. Sabda Nabi sallallahu alaihi wasallam, la tadkhuluna al-jannah man kana fi qalbihi mithqala dzarratin min kibrin. La tadkhuluna dibawa dengan la dan dibawa lagi dengan fi'il mudhari. Artinya seumuran kita, kada bakalan kau masuk ke dalam surga. Surga yang kita harapkan tuh ya marifat dahulu, yalah. Kita Allah kan sudah ulun sampaikan surga itu dibagi menjadi dua, surga dunia dan surga akhirat. Surga dunia tidak lain adalah ma'rifatullah atau ma'rifatun nafsi. Kita ini nak kada kawa hendak ma'rifatullah, ma'rifatun nafsi. Kada kawa, kada bakalan selama di dalam hati kita ada misqala dzarratin min kibrin, ada seberat biji sesawi. Orang bahari menyebatakan pokoknya halus berarti saya itu ada sombong, ada rasa besar, rasa angkuh. Nah itu kada bakalan kawa kita hendak ma'rifat kepada Allah Subhanahu wa taala. Coba contohnya tuh si iblis tuh aba wastakbara wa kana minal aba wastakbara. Nya kada hakun diperintah Allah Subhanahu wa taala lantaran apa? Lantaran merasa hebat. Ana khairun minnu, aku lebih baik daripada Nabi Adam. Apa akhirnya? Nah, biar Tuhan wa kana minal kafirin, yang termasuk dalam golongan orang-orang yang kafir. Nauzubillah summa nauzubillah. Walhasil orang yang masih sombong ada di dalam dirinya, orang itu ngarannya orang yang jauh dan hendak ma'rifatun nafsi dan jauh daripada ma'rifatullah. Artinya kata kawa.
Nah, bersihakan dulu. Makanya kan di dalam kitab tasawuf umum itu rata-rata bersihkan hati dari sifat-sifat mazmumah, sifat-sifat nang tercela, sifat-sifat nang diharamkan. Salah satunya adalah sombong. Sombong ini kelihatan kalau kibi apa namanya, kalau ujub ini di dalam hati. Kalau sudah kibir, takabur, ini kelihatan sudah lawan tindakan tingkah lakunya. Kalau ujub ini di dalam hati aja. Di dalam hati ini ucap baik aku. Nah, itu ujub badannya. Sudah tak keluar, bapak kamu undang nang itu, bapak kamu ngiyau ini, jangan mengiyau aku. Nah, itu keluar badannya. Bila sudah dimuntung, nah itu kibir badannya. Kibir ini ada lantaran ada ujub dahulu, ujub ini besarang dahulu dalam diri kita. Nah, apabila kita bisa mengembalikan asal kejadian jasmani dan rohani, ini kada mau ujub. Bila kita pulihkan ke situ. Tapi bila kita kada bisa memulihkan, nah itu kita bisa ujung-ujungnya takabur keenak. Dan lagi sabda Nabi SAW, jangan kamu bersahabat dengan orang mati. Jadi mati pula hati kamu. Bertanya sahabat, dan mana orang mati? Kayak bagarang ya sahabat, wahai Rasulullah, orang yang mati itu. Maka sabdanya yaitu orang yang gemar kepada kemuliaan dunia dan mengikut nafsunya. Itulah asal daripada tiap-tiap kejahatan. Dan takuti olehmu akan bersahabat dengan orang kaya, karena kaya itu mewaris takabur. Dan jangan kamu bersahabat dengan orang bakhil, karena orang bakhil itu aduullah, musuhnya Allah Ta'ala. Jangan kamu bersahabat dengan orang yang kasih akan kemuliaan dunia, karena dunia itu sangat hina pada Allah. Dan jangan kamu bersahabat dengan orang yang luba dan tamak. Dan jangan kamu bersahabat dengan orang yang jahil, bertambah dosa. Dan larilah kamu dari orang-orang yang bersifat ini seperti lari daripada harimau. Dan bersahabat olehmu akan orang alim yang sebenarnya, yakni benar i'tikadnya, bertambah ilmu. Dan bersahabat olehmu dengan orang yang soleh, bertambah gemar kamu kepada berbuat ibadah. Dan jangan engkau menuntut ilmu kepada orang yang alim, yang tamak kepada harta dan tamak kepada kemuliaan dunia, membawa kepada kebinasaan. Bukan orang alim yang sebenarnya membawa syaitan laknatullah. Jelas jelas itu walau kada diterangkan. Jadi bukah isilin jauh-jauh sebagaimana kita bukah menghindar daripada harimau yang hendak membinasakan kita. Kenapa? Karena memang berbahaya. Bakawan lawan orang nang bakhil, kita terumpat bakhil juga kena. Kita tuh baelang lawan orang nang bakhil. Apabila baelang lawan orang nang bakhil, kita umpat makan lawan orang nang bakhil itu, kita nih udah kemasukannya juga bakhil di dalam batin tuh kita. Itu penyakit. Nah beda kita baelang lawan orang nang sakhawah, orang nang pemurah. Apabila kita baelang lawan orang nang pemurah, banyaki gancang-gancang makan di situ. Karena itu akan menular lawan kita. Apabila kita baelang lawan orang nang pemalar, kita pun bilanya gancang makan di situ, menular juga. Pemalar itu. Nauzubillah, summa nauzubillah min dzalik. Artinya semua sifat-sifat nang kada baik itu apabila kada kita buang, kada bakalan kita kawam ma'rifatun nafsi, lebih-lebih lagi ma'rifatullah. Itu kada kawa sama sekali. Nah kayak apa caranya supaya kita kawa? Nah pulihkan asal kejadian diri toh. Jasa roh min nuri Muhammadin. Kemudian orang pulang, kita lihat juga itu juga. Barang nang hendak kita julung, kita lihat juga. Makanya apabila kita tuh bersedekah, kan bersedekah itu kan di dalam Al-Quran, apabila kita bersedekah dibalas berapa ya? 10 kalau ini minggu tadi rasanya sudah nah. Diulang-ulang nah. Lalu nang 10 nang ini tadi nang supaya jangan sampai 10 nang ad'afan kasirah,
Kadada kau menghitung lagi lipat gandanya itu. Ketika kita menyerahkan, kita nih nah sudah musyahadah, sudah tilik batin kita ini nah bahwa kita ini min nuri Muhammadin. Kemudian barang nah hendak kita serahkan nih min nuri Muhammadin. Orang nah hendak kita serahin nang bantuan ini tadi atau kita hendak berinfak lawan orang itu min nuri Muhammadin. Lalu hukumnya nurun ala nurin. Ketika kita menyerahkan nang kayak itu, itulah nang digandakan, dilipat gandakan oleh Allah ila ad'afan katsirah, nang kada kawa dihitung lagi na banyaknya. Dan di situ kada lagi kita hendak minta nilai ini, minta nilai itu, minta nilai ini, kada ada lagi. Kenapa? Karena syuhud cuma satu, yaitu wahdatus syuhud kepada baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Itu. Bilanya kada kayak itu, naudzubillah summa naudzubillah, artinya kita di bawah. Nah, sirik caranya gitu tak. Nah, masih sirik kita. Nah, kemudian kita sambung dengan pembahasan tentang masalah nafsu. Mudah-mudahan ada manfaatnya, mudah-mudahan ada barakahnya, mudah-mudahan kita dibimbing Allah. Sifat-sifat mazmumah yang ada di dalam diri kita dihilangkan Allah, dicabut oleh Allah dengan barakah baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ala tilkan niyat wa ila hadratin Nabi sallallahu alaihi wasallam. Al-Fatihah.